Esta es la nueva tecnología, miren, para apagar cilindros. Y lo único que hacen es que apagan la chispa por momentos. Esta tecnología solo se puede encontrar en Amazon. Cuando quieren apagar los cilindros, ahí lo encienden y ahí lo apagan. Enciende y lo apaga. Esta es la nueva tecnología moderna, miren. Como ven, dice el cliente que se ahorró un buen dinero comprando estas en Amazon. Resulta que cobramos 200 en el taller nosotros por diagnóstico, la hora de diagnóstico, y pues ahora tiene que poner otra bujía nueva, más los $200 de diagnóstico que nos dio, gracias a Amazon, que nos trae este tipo de cosas. Nomás que no llore el cliente para pagar, porque aquí lo que nosotros cobramos es por nuestro tiempo, es lo que vendemos, nuestro tiempo. Entonces el tiempo es dinero, y pues bueno, una hora de diagnóstico cobramos allí. Y alguien va a decir, bueno, pero por eso que tenía la bujía. No, nosotros cobramos por diagnóstico. Pusimos el escáner, osciloscopio, determinamos que había un problema a la hora que la chispa empezaba a cruzarse sobre la empezaba a cruzar, y pues bueno, ahí está. O sea, ya es que el cliente escoja cosas baratas, no es nuestro problema. Eso nos gusta, para que nos den más trabajo. Miren, más trabajito. ¿Qué? Cualquiera al quitar una bujía de estas y la mira así nueva, dice, ah, no, no es la bujía está nueva, ¿eh? Listo.